Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi masyaallah. La yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah. La hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina walana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Para sepuh, para kiai, para ibu nyai, para asatidz, tokoh masyarakat, ketua DKM beserta pengurus remaja masjid beserta pengurus, Bapak pejabat pemerintah Desa Cikedung, kalian perangkat dan masyarakat, tamu undangan, sedaya kang hadir, pimpinan acara, kula aturaken matur suwun ingkang kathah lan ingkang sanget kula muliaken, kula hormati. Singkat mawon nggih. Yes, to the point, wis ajakaken basa-basi. Indramayu Cikedung itu bagian saking Indramayu. Indramayu itu terdiri dari dua suku kata, Indra dan Ayu. Maka menilik makna Indra. Indra itu maknanya, kalau makna bahasa Sanskerta, Indra ku alat. Contohnya panca indra. Panca lima, indra alat. Alat kang ananing badane manusia itu lima. Ya. Contohnya mata, cungur, tangan, ilat dan seterusnya, termasuk telinga. Maka disebut panca indra. Tapi kalau Indramayu, indra ini bukan bermakna alat. Indra itu adalah nama tokoh besar. Indra itu nama tokoh besar, kepanjangan dari Prabu Indra Wijaya. Ayu juga tokoh besar yang ikut memakmurkan, meramaikan dan mengislamkan, menyebarkan Islam di Indramayu. Walaupun ada proses, namanya Nyai Mas atau Ratu Endang Ayu. Endang Ayu wadon, Indra Wijaya lanang. Komplit Indramayu, ana lanang, ana wadon. Maka perkawinan kata, bukan perkawinan orang, perkawinan perkataan, perkata Indra dan Ayu itu mewakili, Indra mewakili tiang-tiang jaler, Ayu mewakili tiang istri. Ini luar biasa ya, penggabungan kata dari Indramayu. Lalu siapa Prabu Indra Wijaya? Siapa? Prabu Indra Wijaya itu adalah tokoh besar dari putra Prabu Siliwangi. Tapi ibunya bukan Subang Larang, sanes Subang Larang saking Cirebon. Istri dari yang lain, yaitu saudaranya boten sawon niku menikah Prabu Lura Agung yang menguasai Kuningan, kang saiki disebut arane Kecamatan Luragung.
iku kakange Prabu Indrawijaya. Luragung iku Lurah Agung, Prabu Lurah Agung itu punya kakak. Sapa arane? Prabu Pucukumun. Lurah Agung menguasai daerah Pasundan mulai Ciamis, Kuningan sampai perbatasan Kota Sumber. Sampai terus wilayah Pasundan sampai Sumedang Larang sampai tekaning Bandung. Disebut namanya Tatar Sundan. Nah, kangning tengah mulai sing Banten sampai tekaning Palimanan sampai tekaning perbatasan Kali Pamali diserahkan kepada putra yang kedua dari Prabu Siliwangi namanya Prabu Pucukumun. Nah, Prabu Pucukumun ini sejarah terkenal ning Cirebon yaitu pernah tanding kesaktian karo Maulana Hasanuddin. Prabu Pucukumun melawan ponakannya, tapi bukan melawan fisik, tapi mengadu ilmu. Maulana Hasanuddin putranya Syarif Hidayat pengen islamaken Prabu Pucukumun waktu niku durung gelem. Karena beli mungkin dengan menggunakan kekerasan karena ini termasuk orang tuanya sendiri. Maka beliau mengajak dengan halus, nggak mau. Akhirnya Prabu Pucukumun marah besar. Wis daripada kita nyerah ning ponakan dewek, daripada nyerah kita ning bocah nom, lebih baik ayo tanding kesaktian. Maka Prabu Pucukumun kemudian mengeluarkan jago. Dalam babat Cirebon, jagoe digawe sing besi. Zaman semono wis ana jago besi. Lamun dianjingaken ning akale kula-kulaan iku beli nyandak, tapi akale wong modern nyandak. Jago besi ku aparane robot. Jadi Jepang, Amerika, Jerman belum bikin robot, tapi ning tanah Jawa, ning Jawa Barat Prabu Pucukumun sudah bikin jago yang dibikin dari besi, yang kalau sekarang disebut robot. Maulana Hasanuddin nganggo apa jagoe? Ingat Maulana Hasanuddin itu adalah putra daripada gimana Syarif Hidayatullah. Nah, Prabu Maulana Hasanuddin ini para hadirin kang hormati, dari ibunya itu ada turunan bangsa jin. Maka beliau Maulana Hasanuddin memohon kepada bangsa jin untuk mendatangkan jago. Maka didatangkanlah jago dari bangsa jin. Diadu kini sing bangsa setan dedemit, kini sing bangsa jin diadu. Cuman insya Allah jagoe Maulana Hasanuddin jin Islam tarung sehingga berantakan. Jago dekene Pucukumun berantakan, akhirnya melayu mareningetan tekaning Gunung Gundul. Tekaning Gunung Gundul seningke pabrik semen dikejar kali Maulana Hasanuddin, wong manjing Islam digelem, akhirnya melayu ngalor, slup begitu ngalor ngapunten manjing ning kedung. Saking wedi akhir melangi sampai nyungsep muter sehingga disebut arane kedung bunder. Gempol pabrik semen, paham ya? Di situ kemudian diajak Islam beli gelem, akhirnya kabur maning manjing seluk ning Gunung Gundul sehingga ngomong isun wani tarung karo sira tapi engko bakawis ana kebobule marani tanah Jawa. Siapa kebobole ku? Belanda. Nah, singkat cerita niki durung masalah Indramayu. Muludane kapan jekaje kok dikit sabar. Soalnya muludan wis kalebengi kang durung diungkap sejarah Indramayu supaya ngerti kura wong Indramayu. Nah, wis pengislaman di Indramayu. Nah, wis seniki anak yang ketiga Prabu Indrawijaya, sebelum ada Prabu Wilanodra, sebelum ada Nyai Ratu Mas Endang Ayu.
Diserahkan oleh Prabu Siliwangi, sampean kon ngawasi daerah Pantura. Mungkin kalau sekarang dari Sunda Kelapa, Jakarta, terus sampai wilayah Cirebon, kemudian bergabung dengan Patih, yang Patih itu diangkat oleh Prabu Siliwangi, dikasih hadiah, yaitu gajah warnanya putih, yaitu Ki Gede Palimanan. Nah, Ki Gede Palimanan ini apa kendaraannya? Kendaraannya gajah. Gajah itu bahasa Sanskerta, bahasa zaman Bengen, Jawa kuno, ngambil dari Sanskerta, iku kangaran gajah disebut liman. Maka desanya disebut Palimanan, dari liman, Palimanan. Lambangnya sekarang gajah putih, yaitu sampean sing lampu merah Palimanan arepan marani pesantren, ngeriku wonten pesantrennya Mbah Johar Arifin, Balai Rante, ngeriku dipasang patung gajah putih. Itu kendaraannya Prabu Arya Kiban. Arya Kiban itu tangan kanannya Syarif Hidayat untuk mendampingi putranya, yaitu Prabu Indrawijaya. Nah, saking Prabu Indrawijaya niki digawa jalan-jalan investigasi lamun cara KDM keturun ke rakyat, bagaimana melihat situasi keadaan rakyat datang Cirebon niki. Para hadirin kang kula hormati, akhirnya singkat cerita, maka beliau melaporkan kepada ayahandanya bahwa di desa kecil ada padepokan, ada di situ ada ajaran-ajaran baru. Iki disebut ajaran Islam. Kang digawa, yaitu sekitar tahun 1400-an sebelum Syekh Datul Kafi niki sampun wonten seniki dari Masjid Agung Karawang. Padepokan niku disebut Kiai arane Syekh Kuro. Mboten sawon namine Sayyid Abdurrahman bin Maulana Yusuf As-Siddiq. Sayyid Abdurrahman bin Maulana Yusuf As-Siddiq, para hadirin, menyebarkan Islam yaitu di Karawang. Karena beliau ahli Quran, maka disebut arane Syekh Kuro. Syekh itu orang tua, guru agung, Kuro itu ahli Quran, ahlul Quran, boleh disebut Syekh Kuro. Dua santri mung siji wadon wisan, tapi bisa ngislamake Jawa Barat. Barang kula ning babakan santri ini wana sewu, pakai esuk ising sekiluan pirang ton ngumpulaken tai, Pak. Ini hebatnya ya Syekh Kuro itu. Nah, kenapa beliau ngambil santri dari Cirebon? Karena di Cirebon itu 2 tahun sesudah Syekh Kuro, yaitu darat datang Karawang, 2 tahun menyusul Syekh Datul Kafi. Syekh Datul Kafi itu tokoh sepuh Islam. Karena menenge injero gua itu bahasa Arab Al-Kahfi, maka di Al-Quran ada surat Al-Kahfi yang di dalamnya menerangkan Ashabul Kahfi. Maka disebut Syekh Datul Kahfi, orang tua yang tirakat, yang menyebarkan Islam, yaitu markasnya di gua sedikit disebut arane gua Gunung Jati kang sebelah wetan. Maka Syekh Syarif Hidayat arane Gunung Sembung. Apa saja salah. Di situ ada pelabuhan, namanya pelabuhan yaitu Amparan Jati. Nah, pelabuhan Amparan Jati niku sing kidul, mulai sing Kuningan sampai Sumber niku diserahkan oleh ngimenika para putra dan turunan dari kerajaan, yaitu kerajaan Galuh Pakuan. Galuh Pakuan niku seniki kuburannya kang Islam itu diziarahi sampeyan ning Galuh-galuh niku Panjaluh. Galuh Pakuan itulah di situ tempat lahirnya Prabu Siliwangi. Jadi Prabu Siliwangi niku datang kerajaan nggih menika napa Tarumanegara mriku niku ngapunten iku sebagai menantu. Nah, disitulah maka Prabu Siliwangi ku duwe sedulur sepupu, akhirnya kongkon menguasai daerah mulai Kuningan sampai kota Sumber, disebut arane yaitu
Pendeta Danuwarsi. Pendeta Danuwarsi engko dua anak wadon arane Endang Gelis kalau di Indramayu, Endang Ayu kalau di Cirebon Endang Gelis. Endang Gelis itu nanti dinikahi oleh putra Prabu Siliwangi, yaitu kang disebut arane Prabu Walang Sungsang. Loh, Prabu atau disebut Pendeta Danuwarsi karo Prabu Siliwangi sedulur. Nah, terus akhirnya dua adik, Pendeta Danusela yang bikin rumah pertama di Cirebon, orang disebut Uma Wit Anak, Uma Kawitane Anak. Nah, Syekh Danusela niki atau Pendeta Danusela itu kemudian masuk Islam, dua-duanya beradik, yaitu yang mengislamkan Syekh Datul Kahfi. Maka Danusela berganti nama Islam menjadi Syekh Bursyahadatillah. Ning silsilah Gunung Jati Anak, silsilah Hadiyu Anak. Iku aran asliye Danusela, putra asli dari kerajaan Galuh Pakuan, yaitu datang Panjaluh Ciamis. Masuk dulur karo Prabu Siliwangi. Pun dua anak wadon arane praangge menika Nyai Ratu Mas Mangunsari. Mangunsari dikawin maning karo yaitu kami sebut Prabu Walang Sungsang. Hasil perkawinan Prabu Walang Sungsang kali Danuwarsi ini menjadi kubu pertama Cirebon. Pulane disebut arane Cirebon Girang. Kuburane iku kuburane Danuwarsi, dudu kuburane Walang Sungsang saneh. Iki salah paham Dermai Cirebon. Kuburan iku betul itu kubu pertama. Kada karo Cikedung niku kubu pertama, kedua, ketiga, keempat, seterusnya sampai sini. Nah, kubu pertama Cirebon niku ngimenika Danuwarsi. Sapa mau mertuai Prabu Walang Sungsang. Prabu Walang Sungsang sapa putrane Prabu Siliwangi, tapi tidak seibu dengan Indrawijaya, Lurah Agung dan Pucuk Umun, beda ibu, tapi sebapak. Nah niki nangko dua anak wadon arane Nyimas Pakungwati. Pakungwati dikawin karo Sarhidayat, cuman di versi Cirebon modern kata putra. Loh, sedangkan Mangunsari binti Syekh Murtadatillah Danusela alias Danusela niku adine Danuwarsi, akhirnya Mangunsari dikawin karo Prabu Walang Sungsang dua anak arane Pangeran Cirebon. Wis diruntut saya. Di mana Pangeran Cirebon kuburane? Kuburane Pangeran Cirebon iku anake yaitu dateng kang disebut arane Plangon. Desa Babakan mboten sawon sih. Kecamatan Sumber, Kelurahan Sumber, ya, sudah menjadi kelurahan iku ning Plangon. Plangon akeh apa ya? Akeh kethek. Sampeyan ziarah ning Pangeran Cirebon apa ziarah ning kethek? Beli beru kan? Munjuk terus Ustaz. Munjuk terus niku Pangeran Cirebon. Pangeran Cirebon itu mengganti jaksa yang kedua. Jaksa pertama namanya Sayyid Abdurrahim, disebut Pangeran Kejaksaan. Punya kakak Abdurrahman, disebut namanya yaitu Pangeran Panjunan, maka menjadi Jalan Panjunan di Cirebon. Loh, adiknya Abdurrahim setelah wafat itu menjadi jaksa, menjadi hakim, diangkat Pangeran Cirebon. Beliau meninggal ketika menangkap preman, akhirnya tarung pada bayi mati ya. Syahid, akhirnya dikubur datang Durek Gunung Plangon. Loh, sing riki kowe dua anak niki Pangeran Cirebon dua anak sapa Buyut Gesik. Kuburan di ning Gunung Sembung, ning Jabai Sarhidayat. Pada karo kuburan iringane yaitu Prabu Arya Kibang Ki Gede Palimanan. Dikumpulkan semua yang Islam zaman Sarhidayat dikumpul di situ, tapi ada yang di dalam, ada yang di luar. Nah, sing rikilah Buyut Gesik ngapunten kowe duwe anak yaitu Buyut Gesik. Buyut Jagapura, wong tua Jagapura, Ki Gede Jagapura, terus Ki Gede sanes-sanes saya nyebar di daerah mengislamkan daerah sebelah mriku Cirebon. Nah, hadirin kang kula hormati, kula wangsul ke Indramayu ya.
Jadi Prabu Indrawajaya itu melaporkan dengan Arya Kiban kepada Prabu Siliwangi bahwa ada padepokan kecil yang mengajarkan ajaran-ajaran baru. Setelah diselidiki ternyata itu santri perempuannya, yaitu yang disebut Nyimas Subanglarang, santri perempuan Syekh Kuro. Maka setelah diselidik akhirnya justru Prabu Siliwangi tertarik pengen dinikah. Beli berdua kini kang pengen dinikah niki apapun dan tunggal putu kan gitu. Tapi tidak diungkap di secara politik. Karena apa? Karena Subanglarang itu punya bapak namanya yaitu Prabu Jumajan Jati atau disebut Ki Gede Tapa. Diislamkan oleh Khalil Kafi yaitu menjadi kepala bandar pelabuhan Muara Jati atau Amparan Jati. Seniki pelabuhan Cirebon sampai Gunung Jati. Iku masih keluarga besarnya, masih sepupunya, yaitu saking Prabu atau pendeta Danusela Danuwarsi. Jadi pulane singkat cerita, akhirnya pengen dikawin Subanglarang. Siap dikawin, diselidiki keluarga siapa, ternyata masih keluarga besar. Jadi akhirnya saking hormate pengen lamar wong wadon niki, para hadirin kang kula hormati, Subanglarang niku kelahirane yaitu bengene arane desae atau pedukuhan bengen ya, durung ana desa zaman Hindu Buddha pendukuannya arane pedukuhan Singapura, sekarang menjadi Celangcang. Sing pasar Celangcang 100 meter itu kelahiran Subanglarang. Bapaknya Jumajan Jati alias Ki Gede Tapa iku kuburane ning arepe desa Sirnabaya. Kenapa dikatakan Sirnabaya? Karena Prabu Siliwangi meriku pasukan besar dengan gajah, dengan menggunakan kendaraan kuda, dikawal karo beberapa orang, kaget kabeh wong kampung bubar wedi. Akhirnya dari Arya Kiban karo Indrawijaya bakal wong keneku, bakal anak raja, anak pasukan gede wedi pada kabur, bakal dipateni. Jadi cara ribe supaya kumpul cara surak. Dari separuh duit lamaran yang isi kepingan emas niku disurakaken brayak. Iki surak pertama ning Cirebon Dermayu. Tulane ana wong kawinan biasa ngesurake beli. Surake lu aja pinggir kiai aja pinggir lebek. Kula bakal ngawinaken mobil tuh wis prakat sok prata topong bretak recem lulu. Batuk kena ngereceh, ya rada atus titik aja ning panai. Kadang-kadang tigel gitu, pluk ning ngarep ya, atusan loro, dimet beli dimet yang rezeki ya mesti kantongin ya. Loh, iki surak pertama. Siapa kamu makan surak? Kamu suraknya Prabu Arya Kiban, surak Gusti, surat Prabu. Disuraki berata. Wong-wong pada kabur wedi neleng Prabu Siliwangi dengan pasukan besarnya, akhirnya geruduk orang neleng Prabu Siliwangi, orang neleng raja, orang neleng pengawal, derenge duit. Lakin kan disebut aren rai gedek. Wis orang neleng wedi nelenge duit bae. Akhirnya desa mau disebut Sirnabaya. Sirna itu hilang, baya itu bahaya hilang. Maka disebut desa Sirnabaya. Akhirnya marane ngetang sitik, wong pating gruduk pengen surak maning, lebat jembatan bondet ngalor surak maning berakak, sehingga wong kono ngomong ini namanya Raja Prabu yang berbudi, maka disebut namanya desa Budi Raja. Tetanggaan Budi Raja Berwawinangun Celangcang alias Singapura, pengen Singapura rane, terus sebelah Sirnabaya. Nah, niku lho mertuae Prabu Siliwangi kaning Cirebon kuburana ning SD Sirnabaya. Sayang kurang terawat, padahal orang besar itu. Orang besar sebelum ada Prabu, sebelum ada Syarif Hidayat, sebelum ada Wali Songo. Ya kemungkinan antara abad 13-14. Luar biasa. Nah, bagaimana dengan Indramayu? Nah, Indramayu itu tokoh yang besar itu banyak sebenarnya. Ada tokoh yang dari bangsa gaib, ada 2 tokoh besar, bahkan 3, ya. Bahkan yang sebelah kanan, sebelah kanan arane yaitu Prabu Wiragora, kang bentuknya buta.
Ya, ning Pulau Mas. Bahkan ning kana arane yaiku sebelah kanan kah? Sikil Habib Keling kah? Oh, daerah Srengseng Wadon. Bahkan ning alas loyang arane Nitelik. Nitelik kumongon nang bulane bahkan ning daerah alas loyang mene le ana baca kesurupan lah. Kuwi sampean dek Al-Fatihah ning wong tua-tua di Kedung, ning wong tua te Indramayu, datang Syarif Hidayat, datang Prabowo langsung sang, ditamamani Syekh Abdul Qadir, khususnya Kanjeng Nabi, beli ngomong, "Nini telik metua." Ngomong bocakan kesurupane weruan ya. Tuh, jadi bangsa halus niku daerah iki daerah Nini Telik. Maka daerah mereka, daerah rada mereka titik sentigi arane Prabu Wiragora. Nah, bahkan mereka daerah Srengseng niku namine beli salah sinten niku anal mriku lebih kelingan. Dari tokoh manusia Indramayu yang paling terkenal ya sebelum ada Said Abdurrahman, Buyut Tambi, Buyut Lajar, Buyut Pundi-Pundi itu sudah kedatangan tokoh besar yaitu disebut arane Prabu Wilalodra. Dari mana? Dari Bagelen itu seniki yaitu kota Purwokerto. Nah dari situ mancing meneku durung Islam, cuman diwon bapane nang cung sira mari ngulon sok gawe pedukuhan. Ciri apa? Ciri ning kono anak kali. Bakal wis kali gede takon anak kali apa kunku. Bak ngomong kali Cimanuk sira gawe ya ning kono gawe apa? Gawe pedukuhan. Ternyata setelah masuk ke Cimanuk beliau menemukan katanya menemukan kijang emas, kijang tapi berbulu emas. Bagus beli kira-kira karena beliau niku ahli mana jadi cek di panah ternyata roh kena ingat terus akhirnya saya bisa kena tongo jadi menusa endang ayu loh. Di situ ingin dijadikan istri tapi ngupai syarat kau dikit aja kawin bae, tanding dikit perang hari mau sih kita masih ngerupa kijang. Sandiki apa? Ayo tanding karo manusia ilmu maka tanding ini pada bae sakti ya. Siapa Endang Ayu ini tuh? Versinya ada dua. Di Indramayu, sejarah Indramayu versinya dua. Versi yang pertama beliau adalah putri raja dari Sriwijaya dari Palembang. Ingin membantu masyarakat di wilayah Pantura Mergi yaitu pengen gawe pedukuhan pengen disuburaken. Yang kedua ana maning versi itu Endang Ayu itu yaitu Nyimas Ratu Ayu Gandasari. Wallahu a'lam kang penting wong loro pada bae ayu kulane wong Dermayu akeh beli wong ayu akeh beri gelis ya sapa kang ngalem bakal wong Dermayu kan. Nah itu daya tariknya. Nah dari sinilah singkat cerita kemudian beliau memberesi saluran-saluran di Kanganan Cimanuk dirapiaken kabeh maka notor-notor kemudian didirikan pedukuhan. Maka kemudian para hadirin kang kula hormati kemudian pada waktu kekuasaan Syarif Hidayatullah memerintahkan kepada Ki Gede Bungko kepada yang lain-lain untuk menyebarkan agama Islam di daerah Indramayu. Tapi sayang penyebar Islam duruntakan mene Prabu Wilalodra bisa nang Cirebon. Endang Ayu bisa nang Cirebon. Gusti mboten usah repot-repot bakal wong Indramayu ora usah macam-macam wis nurut kabeh. Langsung manjing Islam tidak dengan kekerasan, nyerah sendiri, syahadat sendiri. Kelebihannya Indramayu beda dengan Prabu Cakraningrat perang dulu mengislamkan Raja Galuh itu loh, menundukkan Banten perang dulu dengan siapa? Dengan Prabu Kucukumun tadi. Tapi Indramayu langsung nyerah sehingga mangga dilihat nih karakter watake wong Indramayu Masya Allah bakal keagamaan guyub bangun masjid guyub gimana sedekah bumi guyub muludan rajaban organ tunggal pada baik guyub yang penting guyub ya. Kompak Indramayu nadranan guyub paling guyub iku dulu jare kula jare bapak kula juk bakal ciri wong Indramayu guyub apa baik guyub rek ayu bae wis ning kebagusan ayu ning rada di bagus kayak ayu bae wong Indramayu
Tadi orang usah nggak kerasan Indramayu, nggak usah. Niki para hadirin langsung Syarif Hidayat memberikan penghargaan. Akhirnya disebarkan Islam langsung. Siapa yang menyamarkan? Diutus, yaitu para dai sing Cirebon, yaitu dibantu langsung kalian Prabu Wilalodra, dibantu kalian Endang Ayu, dan seterusnya nanti ada pendatang-pendatang yang baru. Loh, maka rata Indramayu. Satu bukti bahwa Indramayu Islamnya merata ning pondok gula ning jero pondok mana saja itu ada orang Indramayu. Jawa Tengah, Jawa Timur, Madura, Jawa Barat, Sunda. Kula ning Sunda pondok ada bocah Indramayu dingin mengkeleleh. Kula juru tekani kono misalnya Indramayu dirasin di Timbugel jeka masyaallah dingin. Sampai anan Jawa Timur pondok ning santri pun papat. Mung papat santri. Kamre mung siji. Kolai gak langsung sumur ing pancuran bae ning genthok. Kula nyoba ada enggak orang Indramayu lagi ngliwet tak takoni. Jira bocang ndi kula ngomong wetan, jawabe ngomong ngomong apa? Ngomong Indramayu. Riang Jati Barang jeka. Masyaallah ana maning. Ning ndi ora. Termasuk Indramayu niku masyaallah bukan saja dalam mencari ilmu tapi mencari kerja juga di mana-mana ada orang Indramayu. Gimana? Cuman bedae karo Jawa Tengah Jawa Timur bedae siji. Indramayu Cirebon ku bedae ngapunten bakat Indramayu Cirebon ana dalile mangan di mangan kumpul. Dadi bagian ado kayak apa balik maning Indramayu sejen karo Madura karo Solo akeh dari Indramayu wong Jawa Tengah wong Jogja kok beli balik-balik sampe ning kanae di omah wis. Oh, tapi wong Indramayu srok mendi bae wis balik liwuruk, wis akeh duit balik maning ngumpulaken dunga maning pada karo Cirebon. Apa sebabnya? Dalek mangan limangan oh. Jadi senang kumpulan. Gimana? Cocok beli cocok protes. Matur kula tang Indramayu. Loh. Niki ya. Niki sejarah. Satu bukti. Kulane gampang diselamatkan Indramayu, ora usah kerasan. Kerasan pada Melayu kok. Contohnya kayak jaringan. Anan jembatan nih kan, nah jaringan itu sebenarnya dakwah padang wulan, kali pada kumpul wali kono, terus dikumpulakan kabeh akhirnya jaringan. Wis jaring bruk dianjingaken dipai sahadat satu persatu. Cuman karena wali wis langka, pendakwah langka, akhirnya jaringan akhirnya diviralaken atau dijadikan yaitu tempat pertemuan muda-mudi. Wis entok iki kiai. Nah ini kan sejarah jemaah dibuka sejarah Indramayu itu dakwah dulu. Sehingga para hadirin kula menelusuri wali-wali wong tua kang Indramayu luar biasa, setiap daerah ada. Cuman kadang-kadang ditutup. Ki Gede Tambi arane Sayyid Abdurrahman ditutup Ki Gede Tambi, Ki Gede Lajer arane pun aran Islam ditutup. Pada harung Indramayu bakal haji. Mbok sampean haji ta, alhamdulillah jangan joki tahun kene haji. Siap. Bagian wis tua, siap. Arane sapa sampean ku? Arane jegola ku mbok betik. Oh, hari teka, Bro. Diganti arane. Hajjah uswatun hasanah bang ini betik pun bagus dah ya. Arane siapa sampean gue ja arane kula gue kang wah gendut lu haji tongol tekan Indramayu arane Haji Umar Khotob coba gagam loh mboten ya pelan-pelan tapi seniki mboten anak-anak kita sekarang anak-anak Indramayu namanya sudah bagus-bagus sudah bagus dulu ya mungkin tahun 70 ke sana lah. Nah hadirin kang kula hormati. Nah puncaknya perlawanan Indramayu ya pada waktu zaman Belanda puncaknya adalah yaitu di daerah Kandang Haur dan Eretan. Itu ada toko besar dipateni Belanda ku beli kena-kena. Arane boten sawon disebut anak telu Bagus Serangin, Bagus Serit, Bagus Jabin. Bagus Jabin niku Belanda niku diligira-kira gabungan bakal Bagus Serit anake datang Majalengka dari kuburan Rancaputat
Niku Bagus Rit niku alam asliye Kiai Sakroni. Apa sebab bidani serit? Sebab punten uwong bakas seritan, serit ketup sok-sok kadang-kadang ning serite ana rambut nyelap loro. Rambut siji bahasa Arabi syakrun, rambut loro sakroni. Jadi disebut Bagus Serit. Duh. Bahkan daerah Kedongdong kula sekitar meniku pleret kedorong terus sampai tekaning perbatasan Dermayu, sampai tekaning Sandang Pinggan niku dikuasai oleh yaitu Bagus Rangin. Bagus Rangin itu nama aslinya Kiai Nur Somad. Kuburannya yaitu di Lewimunding. Bagus Rit kuburan desa Rancaputat. Nah tengriki arane Bagus Jabin. Nah kula durung ketemu Bagus Jabin siapa? Mesti namanya dudu Bagus Jabin, cuman ngomong ngelabui Belanda aja ketenger. Itu tokoh eretan. Belanda mengatakan di dalam sejarah Van der Kem, saya baca sendiri bahwa Bagus Jabin itu adalah kepala perampok katanya. Padahal beli pejuang, saking Belanda ini kalah. Itu ada orang-orang hebat. Wallahualam kuburan durung ketemu pula Bagus Jabin, tapi yang dua sudah ketemu, namanya sudah ketemu, tadinya belum. Cuman terus tanggal 24 Ramadan tahun kemarin bulan ning Surabaya wonten tiyang sepuh saking daerah Pasundan namanya Ki Marzuki, yang sepuh niku sebelum wafat beliau mengatakan kepada putranya, "Bokat sira pengen berusaha yaiku Bagus Rangin, iku Kiai Nur Somad." Padahal Kiai Nur Somad kula seru ziarah, tapi nembe weru arane Bagus Rangin. Nah digawe patung ning desa Kedongdong. Patung masyaallah badannya senterek, anggo lambi celana kompor, kini nganggo apa? Nggo celana kompor, orang nggo klambi, nikine topongnya nganggo topong iket kalau nggo pecut. Nah, kula ngomong kini dudu Bagus Bagus Rangin, kini arane kepala bocangun kebo. Sebab kula weru gambar niku ketika anak tokoh kang gawe tukang komik-komik, gawe cerita fiktif, marak ning kula kan Juki kula pengen ngarang komik Bagus Rangin kok disebarkan ning SD. Deleng waduh gombare mengkene temen Juki ya oleh wong sakti. Dari bakas sakti priye senterek. Kang aran senterek beli sakti itu tukang gotongi watu ka sakti gede. Badane enggak begitu. Itu tokoh kiai, tokoh sepuh, wali. Tapi ya wis digawe, wis kadung digawe. Ini kenapa? Karena tidak tahu sejarah. Nah hadirin kang kula hormati, pangapunten. Singkat dalam muludan ini, dalam mulai yang kita pegang, kang kita gejegi sebenarnya sifatnya Kanjeng Nabi kang papat niku. Ya kita muludan awan bengi, maca Adibai, maca Al-Barzanji, muludan di mana-mana kang digejegi yaitu diwarisaken ing Kanjeng Nabi kang paling gede sifatnya Kanjeng Nabi papat. Jadi si akeh. Sifat yang harus dicontoh 4 apa? Sidik, amanat, tabligh, fatona. Selesai. Wis kuwi isi muludan sidik, amanat, tabligh, fatona. Pisan maning ana pira isi ya? Sidik, amanat, tabligh, fatona. Wis selesai. Al-Fatihah tulis bubar bagi berkah. Muludan pun isi. Cuman nganggo supaya apa ya? Supaya anak pengetahuan, anak bumbu sejen supaya enak ditambahi macam-macam. Nah, teriki ini sehingga orang Dermayu wabil khusus yang sudah pegang Islam dibawa kendari Prabu Wilodra dan pejuang-pejuang yang lain, para ulama dan para soleh yang lain di Dermayu pegang wong Dermayu sidik bener kawana telu, bener cangkeme, bener anggota badan, bener ati. Cangkeme bener pada karo ati, bakat cangkeme bener ati ora bener arane munafik. Cangkeme bener ati bener badan ora bener arane yuyu. Uru yuyu mata ngidul sikile ngalor gerata-gerata gitu. Kadang-kadang ngetan ngulon lho. Kanjeng Nabi ku masyaallah wong kang bener. Sampai anak ngapunten calon sahabat niku wis nglakoni 5M. Mateni, mabok, main, madon, minum dilakoni kabeh.
Cuman oleh hidayah sing Gusti Allah, oleh petunjuk kon manjing Islam, isin marani Kanjeng Nabi, terpaksa lamun jare tiyang niki bismillah marani Kanjeng Nabi, la haula wala quwata illa billah marani Kanjeng Nabi, akhirnya matur, ya Rasulullah kula pengen manjing Islam tapi isin masih makteni, masih sok mabok, main madon dan seterusnya. Ya wis dari Kanjeng Nabi mater Islam ku sedelat, ora sampai di momen syahadat selesai. Lamun sira gelem syahadat, gue dosa-dosa kang wis diampura kabeh. Semangat orang. Cuman masih pikiran lamun kita syahadat dalam tempo 1 menit syahadat sudah masuk Islam, gue pribe kita yang masih seneng M5 aku main madon mabok masih seneng kula aku. Akhirnya Kanjeng Nabi sampean lamun nyahadatan kula manjing Islam kula pengen jaluk syarat siji Bapak. Aja ngelarang perkara 5, coba manjing Islam tapi aja ngelarang mabuk, aja ngelarang main, aja ngelarang madun, aja ngelarang mateni. Kula hobi kula. Kanjeng Nabi tiang kang bijaksana, Kanjeng Nabi tiang welas asih. Coba lamun kula anjuki kula manjing Islam tapi aja ngelarang. Wah bisa ora aja manjing Islam maning terus akeh mana kafir kon manjing neraka. Kula pegawainya kasar. Kanjeng Nabi mboten. Ya wis mang lamun kene wis syahadat kang penting sampean siap syahadat pragat oleh adus wis kita ngupai syarat hiji sitik kang bener ya. Oh je kecil kan Nabi madar bener wis gampang bener kari jujur bener gampang wis akhirnya kloyong. Batur-baturnya pada ngomong, waduh gaya baik tobat kedik ya aja. Marani golongannya kelompok Muhammad jikin wah pribet tidak kok masih gelem main madon maling pribet. Wis senang madon Nabi Muhammad syaratnya mung siji manjing Islam sidik itu kecil. Oh. Wis barangan suara azan. Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah ala falah. Kare batur aja main bae mana wis manjing Islam mana lah sembahyang karo Muhammad mana neng udah dia kagok masih senang main. Akhirnya batur pada main terus-terusan kun ngelamun mikir awak dewek iki lamun sembahyang ditakoni kang manjing Islam mau sembahyang ini ndi kalian akan ngomong lagi main ditakoni Kanjeng Nabi sira main tak nah lebakin lamun ngomong main ya berarti kita ku sidik bener lamun ngomong beli berarti membodoh tapi lamun ngomong main kita ku isin nih Kanjeng Nabi ku jadi akhirnya akhirnya beli sita main yang lamun seterusnya maksiat ditinggalkan karena apa karena dua dasar sidik jadi orang yang imannya kokoh imannya mulus wa kafil kalbi mancep jero ati adalah orang yang benar. Punten sampean sok membodoh ayam beleh. Membodoh ayam beleh. Kut gruduk. Ayamnya sampean ana 5, ayamnya tangga 35, teka kabeh gruduk. Gimana? Arep makane ayamnya dewek tapi ayamnya tangga gruduk. Beli ayam pe entok bebek teka kabeh. Sampean mengkel kan? Wah ya sida ayam meriang beli mangan di keropokan loh. Akhirnya ngupai mangane beli sida malah dikutuki karo waku kunku arane sampeanku cangkeme karo tangane ora pada kut ayam gruduk mono tekan kono ayam mendengak kucing dengak manuk dengak kabeh mono akhirnya sampean cek bata tugelan jebrat mayu kabeh kunku lamuna ayamnya bisa ngomong kunku koplok diraku belum bisa ngomong daripada keok dari sih koplok pada melayu kabeh kudu membodoh lamun sampean diangkat dadi wali Gusti Allah membodoh ayam bae punten Ustaz dicabut kewaliannya dicabut kewalian apa membodoh hewan nampak sampean pengen aja membodoh tulung ayamnya diarani
Ayam sampean diarani kucing, diarani baru cing-cing ya geruduk 5, kucingnya tangga, kucingnya sampean siji, kang papat kucingnya teka-teka kabeh. Sebab apa langkarannya? Sehingga Rasulullah kula ningali datang kitab Pijan Darori, dua hewan itu kan Nabi jaran diarani, bihol diarani, khimar diarani, anarane kabeh. Sehingga bengen wa korban mulai cilik lah. Korban medus diadusi, gimana? Disureni, dipupuri, dupai kaca, dupai lawan, dari wedus ku nyaman, meneng, enak. Dari wedus aduh yang dari pengantin gue harus sembelih. Bareng kiyen diadusi beli, wis rong dina dipakani godong ketepeng gaya mencret ora. Wis mengkonon panitia setangga-tangga tajuk kepada gawe sujen, pada ya pedes kalep ora sapi kabur. Kasrak kusur orang diarani pisan. Bayangkan jaredek Raden Saidun Kalijaga, kalau ada binatang-binatang hewan itu tidak dikasih nama, ketika nanti disirot jembatan, yang jembatan itu di bawahnya ada lapisan-lapisan neraka, maka orang yang korban itu akan naik apa? Naik yang dikorbani, apakah kambing, apakah sapi atau kerbau. Kalau kambing itu untuk 1 orang, kalau sapi dan kerbau untuk 7 orang. Kawang pitu loh. Nah bayangkan lamun sampean ning jembatan dipasang tali wedhus bengkek tekaning jembatan beli kuat wedhuse aduh jabat tempek nang neraka sampean. Kulane korban iku beli kena wedhus bengkek. Wedhuse gudik bareng tekan jembatan gatel wedhuse kasrak kusur kepreset sampean. Apa mani pangapunten wedhuse pentak. Wah tekan jembatan bluk werigel. Kulane syarat korban wedhuse kudu sehat. Beli kena gudiken, beli kena kurus, beli kena beli kena pentak, beli kena picak. Apane picak? Berne manjing swarga akhirnya blus neraka jahanam. Dari wedhuse beli katon. Loh iki syarat korban. Coba lamun sampean kok diarani wedhus ning akhirat kok ning alam mahsyar niku berbagai macam kambing-kambing sampean ngomong, "Weh, si putih meneh, bruduk ana 100 wedhus putih kabeh." Akhire tunggangi tekan jembatan ngomong. Dari wedhuse ngomong, "Oh, dudu majikan reyang diuncelang ning ngisor piye beda." Ini perlu dikasih nama. Itu Raden Saidun Kalijaga itu wanti-wanti. Kalau mau korban dikasih nama, sebab anak hadis Kanjeng Nabi duwe napa, duwe khimar anak arane, duwe bihol anak arane, duwe jaran anak arane. Barang gula kan langka. Ya. Nuh sidik, ini bener. Salat ngadep endi? Ngadep kiblat nih, kiblatnya kan ngulon ya. Maaf, ngulone mana? Jare wong kene sepakat mereka nggih ngulone nggih. Sepakat mboten? Pas mboten bakal sampeyan sembahyang madhep mana pas mboten? Kecuali kula, jare kula madhep ngidul. Berarti kula bener ra sidik. Kidule mrika ya. Kula jalan kon sembahyang madhepe mana lah? Wis ora didok nang masjid kepeli bruk bening kamar kene pae gelar pasti mendike mana? Kok kula kok salah. Kadang-kadang salah iku pangapunten wong sedesa. Kiblat mana kabeh karena kule bertahan tetap mana kula kang salah kulane pangapunten bakal pengen bener yaiku melu rombongan kang akeh alaikum bil jamaah bakal sampean pengen dadi wong bener ya ayo melu rombongan karo wong bener senajan kula durung bener. Ndi contone telepon siji ning kene dianjingi bruk dianjingi plastik kalau digawa lah ning pasar Cikedung lah. Kalau disampein bro, nggak speaker cilik, telepon, dagang apa aja, telepon wedhus, kira-kira pribe, temu karo wong diomongin beli, wah wong dagang edan, kenapa? Karena teleponnya siji, tapi jadikan jadi alaikum bil jamaah, wa qasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, ayo bareng-bareng. Tapi lamun telepon bro, sekontainer. Tuli digawa ning Bogor, digawa ning pertanian payu beli. Digawean biyen payu beli padahal rombongan telepon. Waktu siji waktu koral siji, digawan tukang bangunan lagi ngecor. Punten sih kula,
arepan sedekah, arepan apa aja, arepan wakaf, patu siji dikamplengaken ning raine sampean. Ngece sampean gitu. Tapi lamun nembruk waktu semobil truk dambruk payu beli sebab apa? Rombongan waktu. Jadi kula lu aja ngomong blesak, kula mau maksiat, wong dosa. Ayo kang penting kumpul bareng karo wong kang dipimpin karo wong bener, insyaallah dadi bener. Sembayang. Sampeyan durung bisa sembahyang. Wis kari kami manjing mek kang penting manjing. Cuman bakal tahiyat delengen, bakal tahiyat deleng iringane, tahiyat tuding. Berarti kan tangannya tangan tengen, tangan uding kien. Cuman ama tangan kini di wonge ditugel. Ditugel dari tangan akhirnya tangan kiri. Asyhadu an la ilaha illallah. Lo karena kini nembe belajar anu dingi kiri maning to padahal kini kang siji tugel. Kiwe tongo jare wong kiwe. Nah sehingga kumpulan niki lah bakal pengen bener sampean iki. Wis manjing tajuk wis selup. Imam bismillahirrahmanirrahim samil maghdubi alaihim waladdallin kal imame amin bareng-bareng iku semestit dosa cilik jamaah ilang kabeh dosae. Nembe amin bae durung wiridan. Apa sebabnya? Jamaah ulane tingkatannya satu orang dengan yang berjamaah itu pahalanya kelipatannya ada yang mengatakan kacake 17 anak kacake selawe. Ula pengen takon aken di selikur karo 17 karo siji aken di. Ake siji tak ake 17. Bakal ngomong ake siji berarti goblok 17 urip. Wis goblok 17 urip pisan. Kulane sembayang jare sampean enak dewekan enak jamaah kang jujur. Ya enak dewekan, gelis. Lah iki kan dari masalah. Dewekan oleh siji. Ketapak. Wis sembayang balap pisan gede assalamualaikum berasat bismillahirrahmanirrahim sholli fardhu maghribi pada para wingi Allah Akbar. Gelis orang tenglit itu berasat melayu oleh siji ku beli bisa tapi bakal sembahyang bareng-bareng Masya Allah saking sabar nunggu imam milik kang sidik ku pribe ngawasi penumpang hari imam ku supir ngawasi penumpang bakal penumpangnya jamaah makmume akeh wong tua-tua le tulung surat langgan lawas kuliah karo kula bae. Aja Allahu Akbar sabbihis barabbikal a'la jarine guru waduh lara boyo kapok yang ngaliben tajwid yang kana bae ku. Tu arane gini Imam Siddiq perhatikan ning guri iki jare Kanjeng Nabi. Perhatikan. Kecuali bocah-bocah nom kabeh kae ning pondok bocah lagi ngapal Al-Qur'an serok Arab Al-Baqarah, Al-Waqiah, surat Luqman wis bakal ning kampung sih punten. Ya untung anak kuliah, anak Al-Hakumut, ya At-Takatsur, anak Wailul, surat pun bakal sedeng wis. Sebab apa ning jero wae anak wong lagi panen. Anak wong lagi dagang, masyaallah kita pengen jamaah aja, cilok lagi laris, imam suwe temen. Wah, akhirnya masuk sembahyang dengan cilok. Apa maning masyaallah tahiyat suwe beli kira-kira HP muni bae. HP mini baik, jadi akhirnya karena HP dangdut, karena goyang-goyang isin akhirnya tangannya melu dangdutan coba. Kegawah, itu sidik. Tuh dipasang, diterapkan sidik. Apa? Bener awake dewek, bener cangkeme dewek, bener ati dewek. Iku kan dimaksud sifatnya kanjeng sidik. Nomor loro amanah, amanah itu kena dipercaya, tidak bohong. Amanat dari apa saja itu tetap kenapa ada demo bakar-bakaran dikuras kabeh sebab orang amanah. Kalau saya jadi dewan nanti akan saya sejahterakan, akan saya bikin undang-undang yang enak, akan saya ini ternyata bohong ya akhirnya dikeropok ning wong ora yang ora amanah sih. Isin Quran ditaruh kene akibatnya lo apa menini akhirat tidak amanah niki disingkatnya. Tabligh sampaikan apa adanya. Sampai nyampaikan ilmu, apa ilmu dunia, ilmu akhirat, ilmu Quran, ilmu fikih, pertanian, teknologi, sampaikan yang batur-batur. Ilmu gawe srabi, ilmu cara nandur, sampaikan wong masih urip. Lamun kula ngajaraken pertanian ning wong, kang tangge beli bisa, bakal gagal mending gagal kula nyampaikan ilmuwe. Wis aja menit-menit, teli kula mati, bak, teli wonge sukses. Iku kula li ganjaran walaupun bentuknya amal dunia.
Orang menjadi sejahtera, anak-anaknya bisa belajar, bisa ke pesantren, sambil bisa kuliah, bisa haji, bisa umroh. Apa? Sebab diajari pertanian yang sampeyan. Kang bisa bengkel motor, sebarkan pada anak-anak muda. Yang bisa komputer, sebarkan pada anak muda. Yang bisa politik, sebarkan kepada orang lain. Supaya apa? Kulai mati oleh ganjaran pensiun. King disebut arane ilmun nafi, ilman nafian karo sodakoh jariyah. Loh, amanah, tabligh. Yang terakhir adalah fakona. Wong Islam kudu cerdas. Kudu apa? Aja kena dimemudu bae wong Islam kudu cerdas. Maka cerdas pribe? Maka pengen cerdas siji belajar, nomor loro kudu metu. Metu sing umat, metu sing kampung, metu sing desa, metu supaya jadi wong cerdas. Kayak kula ki, orang metu-metu ning Cikedung, ya wawasane Cikedung bae. Kenapa rumah-rumah Cikedung coba diteleng, potongannya macam-macam sekarang? Sebab apa? Sebab anak-anak metu. Aja kayak masjid Kang Dingin, potongan apa? Budangin ganti, cerdas. Kenapa? Karena metu. Kang metu itu disebut namanya silaturahim, anjang sono, ziarah, itu mencerdaskan akal. Banyu balong, lah meneng memang bumeten, mambu meten. Tapi lam disalurakan sing kana manjing sing kene tok kenang, lima mambu sebab apa? Berjalan. Jadi orang itu perlu keluar, perlu belajar, perlu melihat orang lain, perlu belajar kepada orang yang sudah bisa. Walaupun kadang-kadang gurunya itu lebih rendah derajatnya daripada kita. Contoh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kurang apa? Cerdas. Beliau budayawan, seorang tokoh ilmu, hafal Quran, masih cilik, menjadi budayawan. Penyair juga, bisa nyanyi dengan syair-syairnya yang menggunakan bahasa Arab itu. Tapi ketika beliau melewati sungai Nil, ditunggu perahu ning kono langka, mungkin lagi nggawa muatan kabeh, apa liwat langka, jadi pusing ngarep nyebrang. Akhirnya ketemu karo bongan wedhus. Takon, "Mang, lamun nyebrang ning sungai Nil mono jero ta cetek?" Jare wong angon wedhus beli buru Imam Syafi'i. Tua-tua goblok sampean. Baka pengen nyebrang mono ora usah takon kari luru kayu be diambesaken banyu slup. Dideleng banyue, baka banyue dhuwur berarti jero, baka banyue cetek berarti cetek. Sampeyan goblok padahal Imam Syafi'i pun goblok-goblok. Ning bocah angon dari Imam saya akhirnya meletak apa? Meletak wiwitan, meletak dicelupakan celup. Oh, cetek. Ya mohonon sing mau gaje. Akhirnya apa jadi Imam Syafi'i? Saya adalah murid dari sampai pada sampean. Imam Syafi'i ngakui walaupun wong angon dirangkul akhirnya ditakoni, "Pak je sampean ku wong di wong masjid arane sapa?" Ya wong pada ngundang kita arane Muhammad bin Utsman bin Syafi'i, Imam Syafi'i. Oh dari Imam Syafi'i ya masuk je punten goblok-goblok. Ya bagian sebab apa? Dalam bidang perbanyuan, bidang percetekan sampean lebih pinter tinimbang kula. Oh ya bangga wong wedhus tuh murid saya Imam Syafi'i. Itu namanya menyebarkan ilmu. Jadi menerima ilmu dari siapapun. Aja sini sinam. Kayak kula beli bisa nandur apa-apa ya takune wong Dermayu. Paham mboten? Kula bengen ning pondok, cara ngliwet bliwur takune wong Dermayu. Jadi be cara ngliwet anjuki bruk ini kastrol supaya banyu terus dipesusi dikit prakat susi toli ukurannya karo kini kelingan sampeyan. Iya bener. Punku hadise sing Dermayu hadise. Dawe wong Dermayu temu pas samikin sebaraken ning anak kula ning rabi kula pas ning santri kula ukuran sing Dermayu. Alhamdulillah. Pun wis kesimpulane bokat kedawani pegel jadi sidik amanah tabligh faqona. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bis-salawat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'al hadhil buq'ah buq'atan mubarakah nafi'ah ma'murah thayyibah daimah ila yaumil qiyamah. Allahumma amtiha ma'muratan ila yaumil qiyamah wa barik fi ma'iha wa bis-solihin wal awliya fiha kama yanbutul ma'uzara
Wa sallallahu ala sayyidina wa lana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.